Welcome kasi na mamin ng data ko kakabsat. Okay, so before ta ko irugian, special thanks kani Sir Denver Pakulan for requesting this tutorial. And of course, salamat man na amin kenyayo karkaro kadagiti patuloy nga panang support tayo dito nga YouTube channel tayo. Okay, so kadagitihan pa po nga nakasubscribe dito nga channel tayo, click tayo lang dito subscribe button dito baba. And of course, inahan tayo matlang dyan notification bell na. Tapno ka na tayo nga updated na dati barbaro nga i-upload ni Lulayo. Layag mo ay sana pansang ko bayat sinalik na talaga. Okay, so kamo na rin kakabsat di verse 1 na, and iparas takusin chorus na. Tadakman nanap siyo dumisa Diyos ang layag mo Tudsay tatawa Magay sinang Okay, so si Diablo kakabsat din chorus na, and diretso takusin verse 2. Magay sina ang sikayan sa nabanulay layan wada at kansika magay sina ang sikayan sa nabanulay layan wada at kansika dagman nanap siyo. Okay, so kamo na rin kakabsat din verse 2 na, numalpas takos di man taulit ako kasinsin chorus na, and wada abo di instrumental part. Okay, so kamo na nilang kakabsat, numalpas ta ko sin instrumental na, doblein ta ko kasi naman rugisin verse 1 na, hanggang na verse 2. Okay, so ilan nyo lang kakabsat din song structure na isa description ta ko isa baba. And salamat kasin, see you dyan next tutorial tayo.